Míedo gbe na mi nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le gaƒoƒo sia me. Míegatsɔ míaƒe mawunyagbalẽ si woyɔna be Rhapsodie des Réalités tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe Fiɖa ɣleti adrelia ƒe ŋkeke 24 le ƒe 2023 me. Mawunya ƒe tanyae nye Nenema ko wòle ɖaa. Míakpɔ egbe ƒe tanya kpukpuia le Marko ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 44 me. Egblɔ be, Eye Yesu ɖo eŋu na wo be, Ɖe miele vodada me oa? Elabe miese Ŋɔŋlɔawo kple Mawu ƒe ŋusẽ gɔme o. Osɔfo Chris yi edzi be, Biblia gblɔ be, Nenema ko Yesu li tsɔ si va yi, egbe kple tsɔ yi mavɔ. Míakpɔ nya sia le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 50 kpukpui enyilia me. Eya ta nu si wòwɔ le Biblia ƒe ɣeyiɣi me la, egale ewɔm egbe eye medana ɖe edzi o. Ŋusẽ ma pɛpɛ, tɔtete ma pɛpɛ gale eƒe ŋkɔa si be wòaɖe ga tokunɔwo, wòaʋu ŋku na ŋkuagbãtɔwo, wòayɔ dɔ atatutunɔwo, eye wòaɖɔ ŋutilã ƒe teƒe siwo woɖe ɖa ɖo. Biblia gblɔ le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 5 me be, Elabe ame si ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔa akpɔ ɖeɖe. Nu sia vana eme na ame ɖe sia ɖe eye wònye nyateƒe si li ɖaa. Meka ale si gbegbe miexɔe se alo ame bubuwo xɔe se be miaƒe nɔnɔmea sesẽ akpa o. Ne miete ŋu yɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la, ase eye wòatɔ na mi. Yesu ƒe ŋkɔ nana ɖeɖekpɔkpɔ, eɖena ga ame, ekpɔna ame ta, eyɔna dɔ ame, edzrana ame ɖo eye wòɖɔna ame ɖo. Amen. Ɖewomahi ŋuti kɔ na atikedɔyɔla ɖe miaƒe dɔlélea ta alo ɖe miaƒe lɔlɔ̃tɔ aɖe ƒe dɔléle ta. Ɖewomahi le aɖuɖɔ matem ɖɔ ta alo le dzi ƒe dɔléle aɖe ta alo le susume ƒe tsakatsaka aɖe ta. Vɔvɔ̃ megaɖo mi o. Mía Aƒetɔ la, amenuvela, nublanuikpɔla kple ŋusẽwo katã tɔ wònye. Miyɔ eƒe ŋkɔ, ekema tɔtrɔ aɖe ava. Osɔfo Chris be, miɖo ŋkui be agbalẽ aɖeke mele xexe sia me si nye nyateƒe abe Biblia, Mawu ƒe nya la ene o. Mawu nya lae nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu eye míenyae be to eƒe lɔlɔ̃nu me la, ne ame aɖe yɔ eƒe ŋkɔ la, akpɔ ɖeɖe. Nu si ko wòle be miawɔ lae nye be miaxɔ se, mixɔ eƒe nya la. Eƒe ɖoɖo be yeana miazɔ le gbɔgbɔme lãmesẽ kple dziɖuɖu me eye miazɔ ɖe edzi nenema pɛpɛpɛ. Marko ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 23 gblɔ be, Ne àte ŋui la, nuwo katã le bɔbɔe na ame si xɔ se. Osɔfo Chris be, nyagbɔgblɔ siawo menye nya gbɔlowo ko o, gake Aƒetɔ la ŋutɔ ƒe numewo wodo go tso eye wonye nyateƒe tsɔ yi mavɔ. Egblɔ le Mateo ƒe agbalẽ ta 24 kpukpui 35 me be, Dziƒo kple anyigba nu ava yi, gake nye nyawo nu mayi kpɔ o. Míagakpɔe le Marko ƒe agbalẽ ta 50 kpukpui 51 me kple Luka ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui 33 me. Ɖiɖi metena eŋu o. Woakafu eƒe ŋutikɔkɔe ŋkɔ la tegbee. Amen. Azɔ mina míado míaƒe asiwo ɖe dzi esi míado gbe ɖa gblɔ be, Fofo lɔlɔ̃, akpe na wò be èna mí Yesu ƒe ŋkɔ, ŋkɔ aɖe si ɖe eƒe ŋusẽ fia, eƒe dɔwɔwɔ tegbetegbe, eƒe kakaɖenudzi, eƒe kpeɖonudzi tso dzidzime yi dzidzime, kple eƒe kpekpeme ƒe nutete si trɔna nu eye wòɖona nu siwo trɔ anyi le nɔnɔme sesẽwo me. eye wòhena nukunuwo vanae. Mele zɔzɔm le lãmesẽ, ŋusẽ kple agbenɔame me. Meɖo wò lɔlɔ̃nu kple wò dzɔdzɔenyenye anyi le nye xexea me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃ susuɖedziwoe nye Salomo ƒe agbalẽ ta 180 kpukpui 98. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta 2 tso kpukpui 8 va se ɖe 11. Luka ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 80. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, dɔyɔyɔ ƒe wɔna enyilia kple Mawu ƒe ame Osɔfo Chris Oyakhilome agava eme tso ɣleti sia ƒe ŋkeke 25 va se ɖe 30lia dzi. Adze gɔme tso ŋdɔ ga 2 gbe sia gbe. Ɖe miele dɔ léma alo miedze si ame aɖe si le dɔ lém? Ɣeyiɣie nye esia na mi kple miaƒe lɔlɔ̃tɔwo be miaxɔ dɔyɔyɔ. Eya ta miyɔ mí le 91 74 69 79 dzi alo 91 74 78 78 dzi. Mawu neyra mi. Míeka ɖe edzi be miexɔ yayra to Rhapsody gbalẽ sia me. Azɔ míekpe mi be miaxɔ Yesu Kristo wòanye Aƒetɔ na miaƒe agbe esi miado gbe ɖa agblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi dzi se kple nye dzi blibo. Mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu fɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme tso nye nu me be Yesu Kristo enye Aƒetɔ na nye agbe tso egbea dzi. To edzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye. Wogbugbɔ dzim yeyee. Akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso fifia dzi la, menye Mawu vi. Aleluya. Amen. Ne miedi be woafia nu yewo tso ale si miawɔ ati le gbɔgbɔ me ŋuti la, taflatse miyɔ mí le 91 74 69 79 dzi. Mawu neyra mi. Amen.